PGR VGR aphuthak jasemet lam kachethan pon nangji ason ke avelo, mo heta than pon-etlo. The non neli jasemet ardi kipi kangtung abang ke labangso kachesong non ethang ko-an ajak keding pon nanglang lapen kosonsi ajak keding len keponji halabangso atovar abang le chethan pon nang pusi neli jasemet abang ke pini ardi kipi pon ingtunglo. Si pini dak Phuloni Revenue Circle Office adung sit-in demonstration labangso nini apharman kachesong pon along kejapon jasemet Karbi Students Association pen kechenglok dak cherap rapet song lapen songja kedo-an, songjapi kedo-an pen pini kachetong kedo-an aphan aphrangsi neli ahin pen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si mo heta chethan-etlo, Karbi Anglong alongle phelang 10,434 square kilometer. Labangso alongle adang thepi angbong pen chiri suri kre-isi dak 11,000 bighas alongle dak la Kopili alangroi akung along kedo. Lapen anparta me dak Phuloni Circle along sitame dak VGR alongle dak do. Labangso alongle along ilitum langdamlo pulotangte aron re pen nangkedo atum lok si dak suri kep lekai a population mate amonit aphai do. La suri kep atum ke akithitang le kedo kali. Lapen latum ke chanchelo puta kali, la suri kep atum ke ha kevang kecheng ko-an ma laso ateng si doverlo, mo non aphi ta la-an si dopo pu abang kalilo lake. Ha nangkecheng ke dak suri isi lone, suri hini lone amonit si dak nangnilo seta laso amonit nangchanbom, nangchanbom pen bang ta methang adim pu nangchitinbomlo, apunu a-ik apisar pu nangchehangbomlo, amonit nangplengbomlo. Non an abang ke amonit le nangkedo jongjong kalidetlo, non abang ke labangso a PGR, VGR along kedo amonit si pini abang ke Kopili ahomosti pen abang ke inut elected non Pawan Kumar ason son ta dak PGR arlo si lata alongle ahem ta dak si dolo. Lasonsi laso a PGR alongle arlo si non school, mesen mesen school dak nangkimlo, college nangkimlo. Lapen laso school college along charliponbom, charliponbomsi non state government pen recruitment keklem. Master a recruitment, master a non TET pu exam along. Laso a PGR arlo pensi ongdung akeche kebe atum konat ha Bihar pen kevang atum ke daksi plenghuplo, lapen dak kedo atum si ongdung atum ke laso master anghoi, TET a master dak pen kelong atum penang dolo. Lasi mo pen neli pu abang ke la suri kep sose amonit atum dak kangni ke akethitang kali. Vanglo lapu nangkong longrui ma dak dokoklo pu anjot kali. Ilitum alongle phelang ta nangchipon lang. Ilitum kelong nangji avoreng avarsai ta latum chipon lang. Ilitum kangni long nangji council along anghoi ta nangchipon lang. Lapen kerengji aphan dak beha bepar kopima dak business avarsai kopima kedo-an ta le nangchipon lang. Lasi pansi pen neli pulo, nelitum ke dak Phelangpi sorlo apot Kopili parai harai langdamlo nang. Pansi pen ta pubomlo. Aphrang ke hithi kulat langdamlo pulotangte halapu nelitum nangkedai anatthu. Nelitum nangkedai anatthu si hithi kulat along ta mesen mesen dolo, kopima kenangji ason anta halapu si nangrihur titilo lapu, halapu parai PGR arlo kedo atum ta, lapu nangkapjet si lapu si dolong parai si hormu hortar nangripo. Seta non abang ke apirthe hadak nangchelar tanglo, non abang ke nelitum lapu parai kedo atum si halapu parai kap si non abang ke hormu hortar mesen mesen pine churi dam nangkokpo. Anke la sorkar atum nangkeklem ta police station ta halapu si nangbiji, State Bank ta halapu si biji. Pine a petrol pump ta halapu si nangbiji. De lasonsi memuchot memuchot office kadokave ta halapu si non nangsengbom, halapu si monit pachingrumbomlo, halapu si hithi kulat nangpathebomlo. Lasi laso akeso la-an si nangkekamlo, mo arnisi ke ilitum chesong ingtung ong seta mo arnisi ke lake un-edetji. Te hala bang kipu. Non amat ke neli jakong chitir vot putangte la Niringhong abang ke lin kep angchin ke pu odong ke u alomso ke undetji ho. Seta laso lin kep angchin ke neli ke-ot ko-an ma jira pading lang lo ke un-epo. Oh. Minute 1 aphan lin kep rungjerlo, minute 2 aphi ke nardi chet, nardi chet, un-e chet, ardi chet, un-e chet, ardi chet, un-e chet po mo ke un-edetpo. Lasi laso PGR along akeso ta, non abang ke ilitum chiting phrap klem pulotangte itum tharle jokji aphan ke unlang. Seta laso akardi abang ke ardi chetlo non ta. Athema don 2000 dokoklo mati di. Ardi chetlo. Seta laso akardik la don 2000 akardik ke mo ningkan isi hini kethom aphi aphi abang ke ardi chet, ardi chet, ardi chet po mo ke lason arni nanglepo un-elo komarli. Tharle un-elo duklip memulo. Halaso arni nanglepo. Lasi halaso arni nangkeleji aphan abang ke chonghong nanglepo abang. Lapen lason kachesong amen nangkarlap titi abang ke lake vangverve. To hu pechudun nang komarli ho pu chingvai sosoi le hu chui ta kali. Lake kopine konat ne pen amen dang na chet nane chekoi chet po amen nangkar-ang. La chipu-ik the. Non laso PGR aphuthak ta pini penap le kesoi kler kali. Halaso aphan ta nangsoibom ningjebomlo. Seta koson koson pen lone haladak lo charli asong asongja atum chesongdamlo, chetheng prupruplo, aphu aplang along pen avi nangjang anglo, halaso avi ketheklong pen monit atum aning kejangji, aning kechechak un-e. Laso pensi amen nangkarlap. Chesong nang pu la lamthe isi kaningje lote monit nangkebarlo laso urke. Ahem dam pen kehang dam ning kenang ave. Nangkebarlo. Seta non abang ke dam pen hang dam nangkokpo, arni dam nangkokpo, angdeng nangleroklo. Lasi halaso kachesong kecheng ahut ta neli aphong aphong lo ningje pu Rongpi sang ahut ta ning dolo pu mene. Sok pu nami kachinghi ason ke chokche, chokche pu neli aphong aphong ningje varetlo. Elom so lapu asok pun pu nangbui hukpo, mekai chokpo, pu kar-urpo. Chesai ringpo ako nangchebor thuchom, mane lason nangchokchelo. Thengmi atheng si chinghir nangpo, lahai phong kar-ang de kar-anglo. Ningve ajo kachinghir, mek janglo seta penap adap nangphu seta mosa danglang pote laso ame akar do-i, hala ame akri do-i lang dak. Hala an jongsi ning si paningdingde pulotangte kechunji aphan abang ke lake sungkrungpo. Lapen komatne si ilitum apharman nangchesongpi nangpo abang ke hong pen kevangvelo. Lake vangvelo. Lapen non laso akesung ke non ilitum ke ove kimi atum si ke-ong lang. Laso akesung ke mo arnisi ke ilitum aphang alonglo lake kevangpo, ilitum aphang alonglo. Lapen ilitum aphang along abang der aphi abang ke ilitum mo laso apirthe pen che-olo pulotangte mo ilitum asomar asomar aphang alonglo. Kacharvak thu pu laso akesung abang ke. Lasi labangso akesung ilitum mo la esomar esomar aphang along ke arvak tekang nanglo, non le klem nang, non le chesong nang, ilitum along jakong horang dotik ilitum klem nang, lale pichun nang. Lapen non akai neli isi pirthe chelarbomlo apot, laso pirthe kachelar along ta ilitum kachelardun akenangsot adaptation. Halaso apirthe kachelar along haladak kapachetondun labang dak kenangsotlo. Lasi non akai abang ke social media pu abang ke komatne kroi ingtung non ingtungte non lake ingtangpik non akai ke. Hala viral lo pu ahormu do mati di. Hala kopine ke viral lo pulotangte nangli langdun ingtung non ingtungte non la nangklang ham pu lake. Oh, ladak si kroidun nangkok pu lahelo. Isi a-trend lo, isi mobile phone ot krai lo, akai ahut abang ke internet ta kejoi pule pudet achoklo. Ephong thapthot e chiklo jon ke ko-an ma ke-ot ta labang ke ninghang an ot avarsai do. Apotsi ilitum akenangsot kopilo. Neli pu abang ke neli ta laso PGR, VGR aphuthak kopisi kematha ma, neli ning arlo kematha alam ke neli ta dak ke chethan nangpo. Express pu chethan nangpo. Dak pen katharli abang prapjin nangpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum kachingvai tang-er alam kopi apotsi non dak klemkledetlo. Labang ke non itum arju nangpo. Lasi ha hem arlo totdun abang ha rit along Rit along ku dopak ot bom abang ta, mobile phone ot bom ta, komane dam pen lata klam dam melo, nangli pilo matha ke pu klam dam, klam bom nangpo. Kolam si pachihung nangpo. Kopi apotlo tharleledet ke. Kopi apotlo klemkledet ke. Jakong along kedo abang kopi apotlo ingsamri ke. Halaso a-question abang. Laso akarju abang ke dovek nangpo lake. La arjuje pulo tangte sorkar along kangni atum kemathai abang ke laso a-PGR alam ingsamlo bon komarli. Lalo mathai ingsamlo bon. Monit atum chethan thedet le, pu he do ke di. Monit atum chethan ong-e non ke pu, lalo kemathapo. Lasi isi a-trend along, isi kachihung along. Kaita viral nangpo, kaita viral nangpo laso alam abang ke. Isi a-trend, isi kachihung. Pachihung nangpo laso alam abang. Mai meeting along chot kalilo, ilitum jo padap jo parni kelang laso sarsar atum ta hala kopine Facebook, Instagram le ot esi ta YouTube kelangver mati ti. Ate hala dak sita non lom ke adon tinda channel do non lom ke, laso channel lo methang methang channel lo laso abang klang bom nangpo, paklang bom nangpo lo ke. Ingkur bak aling sita laso PGR, VGR katharliji komantu lo pu abang lake pon bom nangpo. Lahelo isi non abang ke social media war abang ta dak ta kachedandun nangji abang ke non abang ke lata isi akengkam lo. Lasi ningje non kadokave ta, tok non kadokave ta. Kaningje ketok, kaningje ketok labang, laso trend along, laso kachihung along biberlo pulo tangte isi a-pressure dopo, monit atum kamathai abang ke laso alam ingsamselang. Laso alam si monit atum abang chethan bomlang. Hala abang do nangji. La dolo pulo tangte kachesong dak thang dak ponme bompo, lapen hala kachari along kedo atum ta laso alam ke boive jokje, thakthe jokje, mathathe jokje. Lahelo kenangji abang ke. Si don atum, rap atum, neli kaningje tangdet alam ke rui atum chelo. Puthe neli non kepejutsi kaningje abang ke PGR, VGR alongle lake chiri suri kre-isi do, laso alongle along pen le ilitum tharle un-edet pulo tangte Hemprek kehang tangho, adangpi pen katharleji alam ke tene bup ta choklo. Jongsi dak pen un-e pulo tangte. Doklip memu. Apor kachepe heno, apor kachepe dam thang ave, ale ave. Lapen ladak le ke-unlo pulo tangte mathanon ilitum ke Hemprek ma ke, Hemprek kehang ma, ason kaprek kachesong ma kechunlo pule itum mathadet ta choklo. Ajakong dolo ilitum lo. Lasi, laso adim along kadokave ta mathathip nang, nang tharlele tik, nang pechunche tik, itum ta nang-o-e pu abang le, laso aning angthin le chesek lok nang ilitum. Neli ke lasi choningri pu. Non ke, haladak ko-ansi kedo ma, kosonsi ketharleji ma, hala le lam the kalilo. Non ke labangso kachesong, non ephrang keponji koson ma. Hala abang lo lam the nai abang non abang ke. Lasi, ya, kejutsi, neli aphan isi Dongkamukam nithom kachesong along ta neli isi example lo, isi alam neli kethan pon do, kachesong atomo, kachesong alam, Manipur along alam. Irom Sharmila, Irom Sharmila pu inut so-arlo okorjang. Manipur along Indian Army atum monit atum aphan kachenek kaholo, mek langno, no langno keklem, monit atum aphan pado setset, pathak setset, kedo kedam ok chekomrom lapu-an angdengsi dak Indian Army atum abang klemlo. Lake Armed Forces Special Powers Act pu le isi AFSPA pu isi aron langno do, halaso aron ajoine. Seta laso aron langno aphan kachesong inut Irom Sharmila pu inut vet arloso. Ningkan kep sose alangli choche junje pen akachesong. Penan kedo alam chetene thai pen alangli akachesong, choche junje pen kachesong, kachesong pen non an abang ke laso AFSPA pu aron langno kapahi-i aron abang ke non abang ke haladak pen non paprai daklo. Aning keding mathanon. Ningkan 10 sose ilitum abangke ningkan 10 abang puyok totlo. Laso PGR kachesong ke hala Thangthang achiklo an pen February achiklo pen non ekalo September chiklo jon pho throk bak si dolang. La-an ver an ta aning kachepaningding un-e, karjap un-e. Aphi kachirui atum abang nang-ong munak. Lasi muhet ta pubomlo Karbi Anglong kevir rang ke bang aphan koi dam athai ave, bang aphan sorsa dam athai ave. Ilitum karjap un-e apot lake ahokpet ke. Itum ideology pen a principles pu la kamatha kangtang un-e apot. Pini charju sina hala Thangthang achiklo ahut eviction claim nangji pu kaningje atum non pini kopi apot karjap ahedet nonte. Yes. Halaso eviction claim nangji pu kachesong dharna along kangni atum pini pi apot karjap ahedet nonte. Hoklo, hoklo, hoklo. Dak helo kelet adam, kelet dam adim ke. Hoklo. Iningding un-e, chepaningding un-e. Aningkan ningkan nang puyok polo achiklo ta aning chepaningding un nangle. Lasi don atum, ram atum, neli puji pu abangke, ilitum kadokave ta laso la ining kachepaningding, patience. Ining kachepaningding abang charli lonang. Lapen ingthin na thineng ho, tha arnam ta thang abang ingthin kethe na pipi mati. La thangdak be jirpo jirpi angbong kachebohong ahut ining la ingthin the chor abang achokche. La kachekroi un-e ahut ingthin the chor abang achokche. Kachesong alongsi ining ingthin the dei. Komatne pen kachebohong, hem isi kachebohong ahut, nane rong isi kachebohong ahut ingthin the abang ale ave lake. Ingthin kethe nang ke kachesong ahut. Kachesong ahut. Kachesong ahut komat ma nang khamkhe, komat ma nang pasiksak dun atum aphan pherere pu-an bak ingthin the nang. Ladak lo ingthin kethe kenangsot abangke. Ingthin kethe pu mane dak laso adolong pen halang roi chonphlung tahai ho pu ba laga, laso dak ingthin kethe ke hala ke le avelo. Chilo chot pu laga le avelo. Si ingthin kethe nangji adim abangke nangli ingthin kachepethe pen det longri aphan mesen, khei longri aphan mesen, rong rup aphan mesen, hala aphan ajoine si ingthin abang chepethe nangpo. Lasi neli lamthe padingdelo, don atum, ram atum, kadokave ta pini dak kachesong aklam alongsi kangnilo, pini ron mai achatai alongsi pini kevanglo. Ilitum kachesong aphrang ponbom nang, lapen pini ilitum aphone che-or kai anchot kele dak ilitum laso PGR, VGR kota kopisi kematha ma ilitum tokbom nangpo, selele nangpo. Ketok ke anan nangne mati di. Post lo ke anan nangne mati. Tokoret nang, ponbom nang laso trend, laso trending nang dobom nangpo la, ponbom nang. Labang pamet nang elo. Si kadokave aphan nanglitum ningding ningjon pen lamthe nangkajun thek apot neli ahin pen kachoro pajirlo, pini apharman neli ahin pen lamthe kepon detlo, kardom.